Marup Anigi Mahei Tambagi Khennaba. Thaina mamangaida karigumba khungang amada amu amadi angu kouba yamna luna chana tinajaba marup ani khak leramboire. Angang oiringaida karigumba mahi masing amata tamhoudabadagi migi phaklang waiteiruba sing khairuba khongbal tauruba leipal thorubana chingba tawduna matu macha thagakpabu nangbana asum henjalaktuna khudong charaktre. Nomodi makhoi ani chikna kari tawsige haiduna wa tana boire. Amuna hairei itaw aikhoi ani na thabak suribani haiduna suribasinadi ipum tathilaga toi. Nupi angang thakpa ngambagi wa leite. Adunadi aikhoi ani lam koina chatlaga matik chaba oja thiduna ihei sing tamlorasi. Wafam asi makhoi ani mak yanaraduna yumgi mi sing taklamlaga nambo macha amamam poraduna mahei tamba chatkre. Amuga angauga marup ani na mayumdagi thoraktuna numit 10 rom chatlabagi matungda ahal ama thengnare. Sakhang maikhang naraba matungda ahal aduna makhoibu harau harau tawbiduna makhoina haijaba wafamdu yabire. Ahal adubu oja oina laujaduna ojagi yumda thabak inkhang suduna makhoi ani mai tamnaba asum lerakpasina matam phana kusilakle. Adubu nongmatasu ahal aduna makhoibu karigumba amata tambide. Makhoi anina oja khallibani haiduna thabakta pangsuda sui. Lau uba khawba phau chingba singyanba lu thumba sumang thelong sengdok singjin nongmatasu arembada pothaduna leithokte. Adubu aduk yamna suri nomlibadugi kanaba machat amata phangdre. Makhoi ani kamdau sige haiduna watanai. Ojane haiduna leiriba ahanduna su khalli. Makhoina aibu ojane haina thajana khanjabadagi makhoi yumda thambani. Karino aina makhoida tambigadabasibo aidi karisu haite su nomada mapangal tekho makhai hotnari adunadi makhoi animak thuna chathankhidaba yadre asi khalladuna makhoi anibu koksilaga hairakpoire icha sa amu angau nakhoi ani taw nakhoina aigi yumda nahei tamlibani haiduna leiraklibasi chahi pharakadore ipana su sangdabanina nakhoiga ngaihak phawu phaminaduna apamba nahei sing takpi tambi basu ngamdare adubu nakhoini ipabu ojani khanjaduna matam sangna aigi thabak inkhang subiduna lerakpasi ubada ipangam khaileitana pele ngasidi nakhoi ani da thoujal pirage ojagi wasi tabada makhoi ani du harau mankhraduna ojagi khongda tujaduna tangna phanggadoriba thoujal dubu ngaijari makhoi anigi matau ubada nungsi mankhraduna ojana makukta nanbiraga hairei Ojana penbiraba makhoidumak laibak phaba atei amuk leitrabani. Ngasidagi nakhoi na haina sing punamak haijabu oiro thabak amatang tawbada chawkhatpu oyu nungai yaifana palu ngasi nakhoi nayumda hankhro chatlamdagi matam sida ipana nakhoida karigumba mamal yamba pot amata piningai leite leibak leimagi thoujal yengu mairel marusi khara pujakho asi haiduna ojana makhoida Mairel maru khara pi boire. Amudi ojana pi bagi lau daba yadabagi adu mairel maru singdu tanna lau boire. Angudi ojana thujan birabani khanduna. Harau lauduna fiji da chetna kisille. Adudagi makhoi ani oja khurumlam laga mayum chatnaba khongsalakle. Amuga anguga marup ani mayum yawnare matam kuina kainaruraba mapuraba amadi mapa halakpa ubada matu macha pumba harau bagi ngamkhai leikidre. Adubu makhoi animaki nungaitaba haibabu angangsinggidamakta karigumba firol matta oirabasu natraga poche ama anita phawba leibiduna puraktabasini amudi makhoidau saugatuna ojana pirakpa mairel maru kharadu yana kharomda langthokre asomdana angauna mafi marol ningthijana hongdolaga matu machaga chana chinna wari saminaraga mathawai nungaina ojana pirakpa mairel maru kharadu kom ama tauraga uthi waithi mayam hapchinduna thare khara leiraga mairel pambi 10 hauраktuna matang tenba mairel marina lampak ama thalle mapal thuna saduna piktak pa sana mairel masing khangdaba makhai pale nomagi 5-10 hektuna kaithenda puraga yonbada angau chaba thakpa watkhidre mamaidadi setpa chaba wattaba mi oidra nungai yaifana pan khiboire Amudi ojana pirakpa mairel marudu thawoidana langthokhibanina horakpada
mana phawramuk paklaga matang sangna sangna panduna mari chatkhibaduna ingkhol tangkhai ama sangna chatpoire matol waida mairel supnagi ama khaktamak pali mairel adu asum chawkhalakpana angakpa phangle chawmankhre khaidoktuna yengsi haiduna yenglubada koyet chawna yetpa hanuba ama chaisu ama suraduna mairel manungdagi tholakpoire hanubana amuda hai nupa tengban basidi thabu thajarabadi afaba ngaktani thajabana lannabani hairamlaga mamai mamang onduna adum chatkhare thabu thajarabadi achamba potna sana oli hainabagum thajaba angaugi mairel maruna sana mairel pali thajadaba amugina hanuba koyat chaw olaga arembada mangkhi